Alô, alô, alô Tarrafal. Kel múzika é modi? Um minuto. Dá só mais um minuto Pa N prova-bu nha amor Pa mostra-u ma N sta rapendidu Yeah. Só na nha ladu sta Sandro Monteiro, ora ki nu ba la tras, era donu di kes maiores hit na altura kuandu uh, múzika era múzika, sima N ta fla. I undi ki era tanbe rispitadu txeu dupla. Nhos ta binha ma, nhos ka ta binha nhos so. Nhos ta binha sen dupla, dupla. I bo era Sandro i Ló. Exatamente, exatamente. Ló, Ló i Sandro. Ló i Ta fla Sandro. ma sabi. Sempre que se fla, yeah. Ya, bo qual é es, es, es andansa di múzika? Bu ta lembra, bu ta raporta modi ki bo bu kumesa? Ya, ya, N ta lembra, N ta lembra. Mais ou menos na 97, Yeah. na instrumental, na músikas merkanu, undi ki ta brinkaba txeu ku kes silau, kes melodia. I dipôs, eh, mo ki ta fla 2000, nu tive kel grandi prazer di ben entra na estúdiu a sério mesmu, Yeah. undi ki du grava na Isoba, un projetu ki es fazeba na kel altura ku Filipe Monteiro. Dipôs di la, Veron, i projetu Veron tanbê, undi ki ela foi kaminhada. Dipôs Yeah. CD a solo na 2006, uh, di la pronto. Antis di la nu, nu bai pa Soba i projetu Veron. Uh, raporta-nu ali kes tema, si inda bu ten na mimória, kes ki foi susesu ki nhos lansa. Yeah, não, N ta lembra, N ta lembra, credo, foi na, na, na projeto Soba, uh -huh. nu tinha 4 música lá, mas a música que mais destaca é aquela música É Só Bo. Yeah. Yeah, É Só Bo que, bom, se minis ka ta lembra, tem aquele coro que, que é simples, que ta fala, hum, é só bo, é só bo na nha pensamento, hum, é só bo, é só bo na nha pensamento. Yeah, um, assim, mo que ta fala, uma coisa simples, mas que, que panha, que dá na coração de minis. Depois Veron, é, incrivelmente, aquele um minuto. Yeah. Yeah, e depois e também Nha Número 1 também, que foi aquelas duas grandes músicas que destaca txeu na Não, Verão, costuma dedicar 2004, membra 2005. na membra na tempo liceu kel música lá, mano. Nha número 1. É, é, não, por acaso é que aquela que me dedicava era uma Não, música. mi lá. que dedicava. Ah, oh, pensei em mim, pô, mano. Você falava de outra coisa, mas ainda bem que o Floyd já tá fica fixe. Chancala. Permitiu. yeah, chancala. Ainda lembro, Exatamente. ainda lembro, mas Não, mas nice, dedicava a nice. pessoa aquela música lá. Não, música bonita, yeah. Yeah. E de lá pa li, ah, bu ta xinti ma houve alguma mudança eh, em termos de indústria musical na altura ku gosi? Ah, bu ta xinti ma houve alguma evolução ou ma, ma sta na mesma? Não, não, e música evolui também. Yeah. Pamodi, mo ki ta fladu, e sima e na decorrer de tempo, e tudo coisa ta evolui, você entende? Mo ki ta fladu, e música ka, ka igual mo kel bes. Mo ki ta, e, tem duas versões. A mi, pronto, claro que bo que na bu tempo ta atxa ma meio de bo que é melhor, que é mais sábio. Mas só que música bem naquele tempo ali também, mo ki ta fala, nsa, nsa, alguém sa mais na, em termos de, mo ki ta fala, de, de sta mais dentro música, de odja música. E bo mesmo que sta naquele, naquela área ali também já bo odja, mas cada vez que sai um hit, é Yeah. muito alguém tava odja, por exemplo, ah, já sai nova música. Já aquele, mo na nos tempo, mas só que nos tempo era diferente, pô, CD. Yeah. Já não, não tinha aquele CD para vender, mas agora se tecnologia, mais é internet. Yeah, um vez, um vez, um vez em termos de divulgação e de projeção era mais escasso ou é mais difícil. Era pouco Isso. alguém que tinha música e tinha pessoas que tá corre para passar para infravermelho, para Bluetooth. Exatamente, entende? sim, Mas sim. tinha aquele, como é que falou, aquele, aquele, aquele cena, a música tá pre, permanecer seu tempo. Exatamente. Mas Mas tinha hoje- aquele amor mesmo. Yeah, mas sim, hoje sim. que me reporta é música que não lança, hoje já não tem que preocupa para não comer na três meses um álbum, o próximo ano eu tenho, ou de três meses eu tenho que fazer outro. Exatamente. E Aquele- até próprio gosto praticamente meninos nem que será Yeah. um mês, praticamente uma semana tá, a música tá sair, de ali duas semanas já sai outro, você entende? E aquele Então, cena ali é que é gastante para os artistas. Yeah, é um bocado, mas pronto, pô, a mim, na minha, na minha maneira de ver, não tá para mim música é uma coisa que eu tenho que, como que ainda falou, eu tenho que apreciar, eu tenho que ouvir, mas só que na maneira de aquele tempo de gosto de música, não, é, música tem tempo. E Um vez é, não tá, não tá lembrava, não trabalhava na, na, na música, Buta, mo que não foi, tô conquistando um dama numa música, tá no tempo, pô, naquele 4 minutos e tal, buta pode falar com o dama, baja com ele, xinte aquela música, pô, a música tá baba de começo para fim, mas agora assim não, agora assim, mora tem um, um amiga de meu, tá falando, agora assim, é faz, faz, e 20 segundos ou 30, está atrás para outro, é remix, que tem tempo de apreciar aquela consumo. música de ouvir, você entende? Então, ah. sim, sim, yeah. Sandro, quem é que buta traz chapéu? Mano, chapéu, uma quinta flow. É txeu, você entende? Mas é, a mim tá traz chapéu para para minha família, você entende? Yeah. Para minha família, para mãe. E não tá fala, não tá fala Deus próprio sempre obrigado. Pa mi é sortiadu, N ten un ten un grandi família nha tras ki é un suporti, pamodi se ka kila tanbe i ta fla klaru pa vida di artista é ka fásil, txeu bes algen ta odja-u na palku, ta odja-u na na mídia ta fla, nah kila kredu nah ka ten prubléma el é é kanpion el ki sta ta manda, ma no nha manu pa tras ten txeu kuzas, pa múzika é un kuza emosional bu ten ki tene-l li i si bu ka tene un grandi suporti é difísil, difísil bu sta ntende, i nha família foi di kes Senpri suportou? Ya, ya, senpri, senpri, grasas a Deus, grasas a Deus. Kela ki foi nha forsa te oji pa lansa na múzika pamodi kela, bu sta ntende. I bu lansa un tema resenti ki bu ta konsidera Gil ka un pesoa ki bu ta tra txapéu pa el. É é un artista ki bu ta admira desdi senpri? No, desdi senpri. Kual ki é relason asi? Gil, mo ki N ta fla-u, relason ben kumesa dipôs ki ki N faze-l kel ominajen, ma antis Gil foi nha inspirason, foi kel algen ki senpri N ta obiba se manera di kanta, se se letras. Manera ki el ta spresa. Kela tanbe txeu influensia na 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 ka kanta musika tipo asi, txiga kanta no. Tra musika di di alma mesmu, di korason. Pamodi sima dja el ta kantaba, ki ta kanta mesmu ti inda, grasa a Deus, ta ta dau kel imuson, ta ta fazeu xinti kel musika. Si ki mi senpri tanbe N opta pa fazi kel kuza la, pa tenta da masimu pa ki N entra na korason di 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 fans, di publiku, sa ntende? É un referensia. Nton, ya, nton Gil é di kes algen ki N ta tra txapéu tanbe. Sima N fla pamodi e alen di di un kes maior artista di nos, un algen super umildi, super Super umanu. Umanu, izatamenti nha manu. Kela tanbe ki ta konstitui un pesoa, un algen, bu sa ntende? I un karera, pur isu ki ti inda es sta pamodi kela tanbe, si umanidadi, bu sa ntende? Ya. Porque alvês ka é nisisáriu tão hits ou tão ke e alvês bu ta da só pa bazofa pa kel-li kel-la ma dentu di algen ki é algen e óras ki kel algen dentu del el ta transborda na kel formatu di ser umildi mesmu na si na si esensia não na bazofaria di ser umildi ou pa da pa umildi ma bu ta xinti ó ku so kel pesoa bu ta ntende kel sinplisidadi ta transborda. E se calhar aquele aqui não ta consideral é um, é, se calhar é um cena universal até que sou bom mas cabo-verdiano todo ta xinti aquela aquela Não, é verdade. empatia Sim, sim, mas tem que ser próprio, pamodi kel-la ki ta pô, mo ki ta fla, ta pô no auge, pamodi é ka, é ka só bu ten bon músika, mas tem que ser também um alguém ki, e mo ki ta fla, e Gil é últimos tempo ki nu panha kel amizadi, ki N odja se manera mesmo, mas dja N tinha novidadi ma, ma Gil é um alguém calmo, um alguém di coração e grandi. So ki kel poku tempu na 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 époka ki ben faze kel lançamento ki N tive grandi prazer tanbe di stive ku el la, ki nu konvive un bokadinhu, kredu, foi foi. I modi ki es sta ku Gil na kamarin? Kredu, é espetakular, ma mesmu dja txomaba mi N ba kontra ku el na hotel Praia Mar ki ki nu konvive la, e ka ten palavra, mo ki N ta fla-u é tipu ki dja era un é un algen ki bu ten ki ke pasa vida interu djuntu ku bo pa bu prendeba ku el, sa ntende? Pamodi ku el bu ta konsigi prende, ku se umildadi, ku se ku kel ki el ten na el i ki ki é txeu inportanti na na un pesoa própi. Ma Sandro, un un artista, un nomi ki óki nu bai pa tras, 10 anu atras ou un poku más, Ya, un poku más. bu si ben auji na tudu kel ki é solisitason pa sta na iventu, na palku, undi ki bu bai pesoas, bu ta obi bus múzika na rádiu, na karu ta pasa. O porquê ki houve esse apagão assim de, Yeah. de, de, de Sandro Monteiro? Qual que foi a razão? Sim, ma é kel é, yeah, un boa pergunta pamodi pronto, txeu algen pesoas e talvez ka ta intende Yeah. e, o- e, e otus ta intende tanbe, mas pronto, sima tudu algen sabia, N ta sta na Merka, la ki N faze nha CD Yeah. e grasas a Deus ki foi, mo ki N ta fla-u, foi un auge. E palku, N ka sa odja nun palku ki N pode fla ki N ka subi ô ki N ka staba la, ki N ka foi konvidadu, ki ki é un orgulhu pa mi. Mas prontu, e tanbe N tinha tanbe un otu ladu, ki é nha mai, ki é nha maior inspirason tanbe, bu sta ntende? Nton na kel ténpu nha mai staba duenti, mi N ka podia dexa nha mai tanbe pa tras, pamodi nos é un família ki dés sénpri nha mai kria-nu djuntu. pa nu suporta kunpanheru. Nton nha mai sta duenti, tipu dadu pa inkapaz, mi nka podia tanbe fika na tudu kel kuza di fama, di di múzika, di kel-li kel-la, sabendu ki nha mai staba na un fazi ki ke ke ka era bon, bu sta ntende? Nton N tive ki ben fika ku nha mai, aguenta. Prontu, i tive infilisidadi ki nos tudu sabe, nu ta perde nos enti keridu, nos mesmu nu ta bai tanbe un dia. Ku ku perda di nha mai dja foi Foi, a sério, foi um choque ki foi perdi txon mesmo, você entende? N sta na auge, ma e kaba, kaba pamodi kel, kel inspirason, kel, e pô, nha mãe era un algen ki o ki N ta fazeba múzika, N ta mostraba el, el ta fla-m, tipo, tipo kel un minutu, nha númeru, tudu kes múzika la N ta mostraba nha mãe, nha mãe ta fla, grava kel-li, kel-li ta da, ta pega, kel-li ta. ta panha. Põe músika bunitu, senpri ta grava, ta panha. Nton, ku pérdi nha mai, i más xokanti ki foi pamodi foi na 2012, undi ki, prontu, N tinha kel CD, últimu CD ki N faze, Momentus di Vida, ki N tinha un múzika ki N faze pa pa nha Balila, un batuku, ki N tinha serteza ma nha mai ta ta emosionaba ku kel múzika, pamodi foi un inspirason. Mas na kel momentu nha mai dja ba internaba, N staba entri stúdiu i i ospital, nton N kaba pa pa nha mai, na fin di nha CD mésmu nha mai kaba pa móre, bu ta ntende? Nton kel-la mésmu mi N krê largaba tudu, N ka krê tra kel CD, N krê kaba ku tudu kuza, pamodi N perde txon, bu ta ntende? Mas prontu, ku forsa di família, ku konprimisu tanbe ki dja N tinha ku otus algen, dja N tive ki tra kel CD. Má ki duenti txeu pamodi, prontu, nha mai ka ka txiga di obi kel múzika Nha Balila, kel batuku, un múzika bunitu. Nton la N ta fla-u klaru, sinseramenti, N inspirason kaba, N ta fla-u di verdadi, inspirason kaba, N tive txeu ténpu paradu mésmu. E mésmu, sinseramenti, N fla própi, N tive alguns konviti pa xou, má N fla, nau, N ka sa kantaba más, N ka sa kantaba más. Bo N ka tinha kel-la na alma más. Má grasa a Deus oji, ku forsa di amigus i tanbê ku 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 un prugrama di di Sem Pressa tanbê ki N odja, kel-la foi tanbê un kuza ki arma da un ánimu, sa ntende? E pergunta pa bo? Sin, e ben faze kes kes duetu, ki artista antigu ki fazeba susésu, ki sta na auge, ki ki larga, ki ki oji ka sta ki dexa-nu, ki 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 mo ki ta fla-u, na kel se manera, tipu no, nu ka pode dexa, pa nos nu marka un épuka tanbê. E nu ten, nu ten más pa nu da. Bu ten un konpromisu ku ya, exatamente, ma nu ten más pa nu da. Ma nu ten ki ben. Nton kel-la foi un kuza ki labanta-m i ku nha grandi amigu tanbe ki é Nicolas, ki gosi nha maneja, ki nu tene nos projetu, ki ta sta na Merka, é un gaju ki gosi ta vive na Merka há muitu tenpu, ma nunka dexa di di obi nos múzika, nunka dexa di sigi. e nos kultura. Nton Steve ta fala ku mi pamodi el fika ta fla Sandro bo ok N ta obi-u di vez en kuandu ben un múzika dipôs bu ta para bu ka ta sigi más. N fla nah e alvês kel kel manera kel inspirason kel i kel alma ka sta. El fla no bon mi sabe ma bu ma bu ten talentu bu bu ten ma bu ten kel kuza la dentu dja txiga ora di bu labanta di bu Di bu tra-l. Nton, si bu kizer, nu ta pode faze un. Ok, faze un proposta ki nu pode sta djuntu pa nu, pa nu faze un projetu. Manera ki pidi-m, ki, ki, ki nu fala i dipôs tanbê ki N pidi-l nha izijénsia, e, e aseita. Yeah. Pamodi el fla-m, ok, ki produtor más ô ménus ki bu ta krê trabadja ku el asin, pur izénplu. I mi nha produtor é Cláudio Ramos. Ok. Ki, ok, mi ten, N ka, mo ki N ta fla, N ka ten skolha di produtor, pamodi mi N trabadja ku kuazi tudu produtor asin, más ô ménus. Mas Claudio Ramos é un produtor ki ki marka-m tanbe na na fazi ki mas N mesteba, ki nu tra kel CD, ki é Histórias de Amor. Nton tudu múzika, asi, e ntende-m kuza ki mi N ta xinti. Nton pur isu N pidi-l kel-la, el fla, no, ka ten prubléma, N ta da-u Claudio Ramos pa trabadja ku el. I grasas a Deus dja nu kumesa. I nu kumesa, dja nu tra un múzika, Prinsezinha. I mo ki N ta fla-u tanbe, N sta txeu ku mural. Pamodi kuzê gó? N ten un ekipa. Un artista prisiza di un ekipa, nha manu. Di un algen djuntu ku el. É esensial na mundu di oji, undi ki parti di múzika sta kada bês más konpititivu i bu ten ki sabe mo ku ta puzisiona i ka sta sima un bês, ka kuza dja ka moderniza, sta di forma diferenti. Nton bu ten ki sabe kaminhu ku ten ki toma. Pessoal pa aviza nhos, nhos aviza sen presa ma Sandro Monteiro sta di volta, N ta spera ma des bês e ta kontinua ta traze kes tipu melodia, kes múzika sabi, kes temátika ki el ta konsigi traze. Bu ta ama múzika, má nton família sénpri foi primeru, ka? No, sin, nha manu, grasa a Deus, pô, família é bazi di tudu. I sima N fla-u, nha mai kria-nu, nos é seti fidju, ku mai ku pai, novi algen. Má ti oji nu sta djuntu, inkrivelmenti, tudu irmons sta la na mésmu kaza. Nu kaba di perde nos pai tanbê, mas prontu. Sénpri nha mai ta flaba, No. I tipu, ok, mi N krê fikaba na un ladu, nha mai ta fla, No, fidju, nhos fika li, mi N krê pa nhos fika li, faze kaza grandi undi ki danu ka da nos di nos, fla nhos fika li, pamodi família ten ki ser unidu pa nhos suporta kunpanheru. Nton, ti oji, grasa a Deus, kel 7 fidju sta la, bu ta ntende? Dos faze kaza frenti, mas la mê, nu fika un rua, bu ta ntende? Nton, é bunitu, nha manu. I Sandro, oji rezidénsia é undi? No, txada grandi frenti. I tanbe dipos di morti nha mai, kuza dja N disidi propi tanbe ben fika ku nha familia, bu sta ntende? Apizar ki prontu nha fidju ka sta li, el sta na se kursu, el sta na faze se kuzas, ki tanbe mo ki N ta fla, el ten ki sigi se kaminhu, mas el sta li ku mudjer, ku fidju, nton kela, mo ki N ta fla ku nha familia, kela ki N atxa ma dipos di morti nha mai inda N odja ma é mas grandi bu sta ku bu familia, po vida é kela, sta djuntu ku familia, nau, ok, N pode sta ku fama, N fika ku fama un bes, Ku dinheru, mas kila ka ta konta nha manu, ki ta konta é kel amor. É sta djuntu ku bu familia, e kada dia bu labanta bu odja bu mudjer, bu odja bu fidju, bu odja bus familia. Ami N ta fla ma kila ki é vida, kila ki ta konta nha manu. Uau. Uh, nton bu tive speriensia di sta na Merka. Fábio, konta-nu, vida di Merka é modi? É sima ta fladu, sabi si? No. Depois ta atxa Jordan na rua, Nha, tudu não, cena nha na mano, rua, assim, vida tranquilo. di Merka é difícil. Bom, e negócio, bom, mi ainda baba num tempo que ainda que Merka, Ta daba pode fa fixe. Merka. Yeah. Pô, gosi ainda não ta acredita, mas é mais difícil. Mas me tive prazer de ir bem na 2001, ainda puto, se, mas, e, mas que ainda falou, mesmo assim que foi fácil para nós. E, ó, Ah, puta 2001 txiga é kes tempu di, di, di thugs, di, di, di zona, não? Que rapaz tinha com roupa e, e roupa Não, e largo. bisti txeu. Bu txiga, bu panha aquela N ta época lá? dimira roupa ku ta da dos kalsa pa mi gosi. Mas N ta bisti bel N ta atxal normal nha mano. Mo kalsa apertadu sin. Kamisa N ka misti flau. Nu pode dividi-l nu bu ta fika ku un, nu ta leba un kostureru dividi nel bu bisti, N bisti di mau nu sta trankilu. E Mas na, na prontu. Merka na altura si ki staba tanbe? No, e si ki staba. So yo, argen so bistidu yo. Era kel influênsia, ma nha manu, N tive un grandi speriênsia, un rikordason tanbe di Merka pamodi pasa sabi en termus di di ok di konportamentu, di sta la, di konvivênsia, ma na otu ladu é ka pamodi ka pasa sabi, ma odja vida di otu manera, trabadju nha manu, pa Merka mo ki ta fla ténpu ka ten, N tive ki trabadja dos alvês três trabadju pa N konsigi nha objetivu di grava nha CD. Nton, mo ki N ta fla-u, i tanbe grasa a Deus ku ajuda di Tia, tiu, avó, tudu kel-la foi bon pa mi pamodi amigus tanbe djuda-m N konsigi alkansa nha obijetivu. Ka foi fásil, ma grasa a Deus tanbe kel CD ben rikonpensa, ben mostra-m ma ma mo ki N ta fla, na vida nada é ka fásil. Kada bês ki bu luta, ki bu sforsa más, ki soris bazau más txeu, más rikonpensa bu ta ten, sabe? Más bu ta valoriza tanbe. Sim, izat, i más, izatamenti, más bu ta valoriza, izatamenti, ya. Nice. N ten serteza ma si Sandro gosi konvidadu pa un iventu, Kes músicas antigu ten ki sta la. Não, é verdade, sim, Ah? sim. Yeah. Ka pode Recorda, próprio lembra ministro, tempo que- ministro, ministro pidi. Ka E pa normal- pa uma vez é boa. Pessoas que ta lá que Sim, ta. e pa, pa experiência mesmo, tive um show na Santo Tomé Quimbaba, Yeah. uns tempos atrás. Nha mano, um canta três músicas na, na, na três show, um canta só três músicas de cada aquele show. Pa mora, incrivelmente, um minuto um canta mais de sete, oito vezes ou dez. Pa uma ministra, não, é um minuto. Um Não, minuto. não evento só. Sim, um minuto, um minuto. E depois aqui puro, mi nem ka mis canta, também ministro ta canta. Yeah. Era que um minuto, minha número um encanta e também perdeu, porque também que sempre, que ele também gangsta pede na tudo show que que mo que ainda foi tem que estar, tem que estar, você Dá numa capela lá. E de cal é um minuto, Não perdeu. a um perdeu. Depois que me concebo, pensa mata ser diferente, nos relação. Dipôs ki mi nkontra-bu, N pensa ma N sta livri di tudu sufrimentu. N nkontra-bu, N apaixona, ao mesmu ténpu N perde-bu. A sério, emoção, emoção, bonito, Bu bonito. encontra-l, bu apaixona, bu perde-l. Como ku perde-l go, nha brother? Realidade, realidade, mano. Era um dama na minha zona, gostava dele txeu demais, nha Yeah. mano. Mas pronto, naquelas coisas para modo que ele vez de jogar bola, ele só chamava-me soba. E Bu era bom na bola? Credo, a mim próprio não tá fácil, assim que eu cantava, assim que entrar na música, não está no futebol, pô. A família também, a maioria é futebol. Yeah. Então é mo que tá flow e aquelas coisas de fama, bu ta bu ta daba zofaria, às vezes é aquele dama ali que bu dama, mas só que bu ta sai junto com ele, alguém ta fala, oh, é, Yeah. é, é, tem com ele, tem com ele. Então aquele dama mesmo que cria, nunca consegui ficar junto para uma questão de fama. Ah, não, ele tem txeu dama, tem aquele que lá. Então acaba para dar problema e mesmo o irmão também que cria para uma de mano, ele tem txeu dama, ele estava a fazer sufre que a cena assim, então acaba para para separar, mas foi e naquele momento, o que ainda falou, não tá estar sempre junto com ele, mas canto não dá, não mesmo que um hoje mas que tem chance para o irmão próprio fica tão insiste para para dar para que tem. Então, minha mano, é, não chora para a primeira vez, não, não, que me sempre entrava para bom, aquele que lá, mas aquele dia foi foi um choro, um Só choro. chora, não? E depois lá que vem aquela inspiração, entende? E, já, e está na música também, Mocking the Flow, dá na mais. E bem cria uma coisa também que, que foi icônica hoje, que, que acaba mais, foi música imortal, que me perdeu, entende? Yeah. Yeah. Yeah, por acaso é um tema mesmo. Aquele instrumento é logo que também, assim, te, às vezes tem pessoas, tem muita certeza, tem pessoas que te Não, não, arrepiam, e, foi, assim. e também, que a história daquela música em si, foi Zeca Nhangina, era, era um best dia que estava na América, um bem nele, é que tinha tempo, ele trabalhar no tribunal, na escrivão, que eu sou assim, falou, minha mano, se cansado que vinha de trabalho, falei, mano, fazem aquele beat, fazem aquele sabe América amanhã, fazem ele para para ter mais música, para poder ir grave. Então, coisa, coisa, é, é, ok, está fazendo. Mas na fazer, realmente nunca tinha ideia de pôr aquela letra lá. Mas na fazer música, fazer música, fica também. Letra. Fica também, fala, mano, não querer grava. Pô, ideia, fala, não, mano, só fazer o seu beat, fala, pô, beat também sem ideia, que até fica fixe, nha. Então, naquela coisa, é, ok, ok. E fitxa porta, N txiga N pui kel ideia, ma kantu N pui kumesa ta interesa-l, N fla, mo, kredu, kel-li mo ku faze-l. N fla, nha manu, dexa, sa ta ben manenti, po kel-li é un dor ki N ten dentu mi, N sa ta txora, N sa ta txora. Nton nu grava, kantu ben e mixa nel kel dia mê rápidu, un mini mix, kuza e da nel. Ki nen paga N ka paga ti oji, kel múzika nunka N paga-l. Nau, i tanbe Zé ku Ná fika grandis amigu ti oji. Nton N ba Mérka, kantu nha kunpadri ba txa-m na aeroportu, na Boston, nu sa ta bai na karu, N fla-l si, Pô kel CD li bu txeka. N pui CD, txiga ben kel N perdeba. Nha kunpadri noia, korpu rapia-l, el fla, Kunpadri, kel-li N sta kanta ku nha. N fla, Kunpadri, nau, nhu kalma, nhu obi múzika. El fla, Kredu, kel múzika li, kredu, kunpadri, kel-li si nhu grava-l dja bai, dja rabenta. Kel Fortunato, tanbe un grandi abrasu pa nha manu. E nha kunpadri, grandi amigu ki djuda-m txeu na Mérka. Nton, e, kantu nu bai na kuzas di gravason, kantu leba Cláudio, ki Cláudio toka-l, nha manu, é ka pa nada, kredu. Múzika sa sábi, fika más sábi, pamodi e ben mete un sóliu ki ka tinha, i dipôs poi uns kuzas tanbe, samples, uns kuza la, má e ka tra-m isensia di kel múzika. Pur isu ki N fika fã di Cláudio ti oji. E ka tra-m isensia di kel múzika, má e da más vida kel múzika. Manu, kantu grava-l, N txora tanbe, N txora pamodi N fika te bazofu, N fla, no, kel dor ki N xintiba, gosi el dama ki ta xinti, pa ki obi kel múzika, el ki ta xinta tanbe pa el da un txorinhu tanbe pamodi. Ma foi bunitu, foi bunitu. Ali si nu ta kel prusesu di faze múzika i tipo, a ki nu tene kel produtu nos komu públiku nu ta atxa-l ma é tãu fásil. Ka Ma fásil, la no fundu el é ka é. Manu, kredu, studu múzika mesmu pa pega é ka fásil pamodi alvês ten un inspirason ki ta ben. Bu ta txiga bu ta da-l ban, el ta txiga el ta pega, ma ten kel ki bu ta programa bu ta ba grava, ma nha manu, txeu bes un S tanbe ta trapadja-u txeu na studiu, pode ten un ora pa bu faze-l un S i ka sa kre bai pa entra na kel kuza, na bai lingua ta fadja, ma é sériu, é un prusesu di gravason memu, mo ki N ta fla txeu minis ka ka ten kel noson, es ta fla, artista sabi ma, es ta kanta es ta atxa otu kau, es ta ten damas, el é riku, é kel-li kel-la, ma nau nha manu, tras di. Di kela é un dor di kabesa, alvês un mardugada interu bo na stúdiu, bu ta ntende? Ku fómi, alvês ka ta kume pamodi bu sta dentu kel múzika na tenta faze midjór pa leba públiku. Nton é ka fásil, bu ta ntende? Má ki produtu ben ki tanbê pega é un alegria, nha mano, é un alegria, bu ta xinti mésmu. Yeah. Dupla Ló e Sandro, qual é? Não, sim, dupla Ló e Sandro faz sucesso. Faz sucesso, marca época. Kel ténpu. Má prontu, normalmenti oji en dia mi sta na nha projetu gósi, má Ló tanbê dja tene se projetu tanbê ki é sta nel i sta na trabadju i dja sta própi pratikamenti sima el fla-m. Nton é kel-la. Mas mo ki N ta fla Ló i Sandru sima N odja un publikason a dia na Face ki txeu algen sta kumenta, Oh pa ki ténpu Ló i Sandru? Mas prontu, kel-la é o ki talvês el pode txiga kontise, el pode txiga kontise pamodi Ló mo ki ta fla dja nu tive xis ténpu. E tipo siparadu em termos di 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 música, mas sempre ta sta ta troca ideia, sa ntende? Sempre ta troca nos ideia e mo ki N ta fla, ten ami ta kridita ma na vida tudu ten se mumentu. Si dia ki sta pa sta nu pode ben nu txiga nu nu tra un kuza bom, si por exemplo, tudu algen spanta, pô, e txeu algen na kumentáriu tanbe ta fla, Es merese, es merese. Yeah. E nós não sabemos, mas nós são, nós fãs merecem um, um coisa de nós também. Mas pronto, que é para não é um ódio para Mari. Como cada nós está no nosso lado, yeah. com o nosso projeto, sabe, Mari. Tempo de estudo, tempo de trabalho para vir, que isso é muita complicações, né? E esse princesinha, qual é? Tem, tem uma identidade, um rosto? Yeah, ou... Princesinha, pô, é composição de, de hoje. Hoje yeah. que pode falar de aquele princesinha, mas naquele que entende naquela letra, Princesinha tipo, ok, bu ten uma relason oji en dia sta sta txeu trapadjadu, alvês, mas o ku atxa un algen ki enkaxau, ki bu sta ku el, mostra-l tudu, da-l, da-l kel karinhu i tenta mostra-l ma el é bu mundu, ma el é bu prinseza, ma el sta ku bo. Nton, na kel múzika N ta kridita ma é kel-la ki más o ménus oji tanbê sa krê fla. I désdi já tanbê un xarope oji, Lil Mário tanbê ki sta tras di na instrumental, ki sta na nha ekipa tanbê, rapaz sta ku mi. Ta da-m kel power ki mi sta txeu kontenti i txeu orgulhozu pamodi o ku ten un ekipa sima N fla-u, es sabe nha manu, tudu kuza ta torna más fásil na un sentidu, entende? Yeah. Bom pessoal, nhos sabe, Princesinha é novu single di artista ki sta di nha ladu, Sandro Monteiro. Sta na se kanal na YouTube, dipôs li nhos pasa, nhos ba konsumi-l, nhos partilha si nhos identifika ku stória. Sertamenti ten pesoas ki pode identifika tanbe, ka? Nhos konsumi-l na se isensia. Sandro, nhos ki ta abora kiston di amor, nhos é txeu romántiku, pessoal. Kes artista kauverdianu li. Ami ta fla própi ma artista maskulinu kauverdianu é más romántiku ki artistas femininus kauverdianu. Sim, normalmenti então é damas ta kanta mais, ta rapi com funaná, uns kotxi pó. Mas pronto, normalmenti omi ta fladu, ok, nós nu ten más kabesa rija. Mas N ta kridita, omi é más sentimental própi, na un pontu. Pa mudjer, o ki xinti un kuza asin, e ta, e ta spludi. Mas nos omi alvês nu ta aguenta-l na dentu, sa ntende? Nu ta aguenta-l, nu ta kalma. I mi, mo N ta fla-u, mi N ta xinti un sortiadu, un privilejiadu pamodi ami dor kuazi, entri aspas, N tra-l tudu na múzika, sa ntende? Mésmu na kel di alegria, mésmu kel di tristeza, i sénpri N leba-l, N leba-l na múzika. Nton kel-la tanbê N ta, é un kuza ki mi N ta xinti, N ta xinti privilejiadu na termus di faze kel-la. Ten otus ki através di nha múzika, el ta xinti kel-la tanbê, el ta alivia, sa ntende? Nton é mo ki N ta fla-u, Na, na, na parti di omi é más múzika romántiku mé. Rapaz sta, e dipôs, por acaso N sta, N sta kontenti pamodi rapaz gosta sta ben uns múzika mesmu, ti mi N sta xinti sabi, sa ntende? Ti mi N ta sa ta badja, N sa ta e bo ki N sa apresia-l pamodi nos múzika ten un E é nível, nesesáriu. sta nun nível altu, sa ntende? E, e bo nes andansa, so bu faze esse tipo de melodias más romántiku ou dja txiga di faze kuza más ajitadu asi? Não, não, por acaso N fazeba kel omenaji a Zeca Ronaldo, ki é un funaná. Yeah. Mas i das janta aproveita nta da un nobidadi po nu tene un funaná ki sa ben sai tipo kotxi po un kuza sabi ki i já já na pa pa simana di li otu simana si ou pa fin ou kumesu di otu simana nu ta ben tra-l fora sa ntende po mo ki bu ta fla nka kre para dja N stive txeu tempu paradu gosi nu tene prujetu di tra musika un tras otu mesmu pa xou tanbe ki ntende nton nu tene un tene un kuza kenti ma e ka so Mo ki na fla so kizomba zuki si no kuzas novi ma ten kuzas tanbe ki di vibe tanbe pamodi gosi ten ki entra na kel onda la ten ki da minis kuzas di vibe pa podi sta tanbe online mo ki ta fladu. Ó ki nu bai pa projetus 2000 nu tem um grupo ki era Bubu G por exemplo ki ta fazeba uns uns música tipo ki kes ki MC hoje ta faze de um controverso asi não sei se bu txiga di relaciona ku rapaz em termos na na produção assim ou txiga di cruza na corredores. Não, não, e, yeah, não, por acaso não cruza, mas em termos de colaboração nunca, nunca não. Não, mas você falava, que rapaz, que, qual é? E, que época, você assim, fala tem um de, contacto, de rapaz de que canta. Que Bubuji. Ah, sim, sim, rapaz de Paioli, Blackstone, Blackstone. Yeah. Oh, yeah, yeah, não, por acaso, sim, não conta em algum show, não cruza, mas nunca não fazia um trabalho junto. Mas maltas, mo ki na fla gosi, como es imigra, Yeah. dja kuzas para, mas e maltas ki faz txeu sucesso, txeu barulho em termos de kes batida, você entende? Yeah. E es, es, Mas era mais assim, batida. Yeah, E hoje yeah. não tinha um ondas que acontece há 5 anos atrás que você está bem, de que é nova geração. Sim, de um forma música. diferente, mas que já vinha agora, mas Yeah. gosta de, de Que uma nova forma geração de diferente, música. E mesmo que eu estou ali, esse é um, esse é um, é um, é um som que tá agrega valores ou que tá que tem pa bo um contributo positivo ou bu ta desmerece kel kel formato li? Não, não, ta atxa ma, ma ser positivo, você entende? Yeah. Mesmo na, mo ki na fala na área de, de, de Zuclove, também que zomba, sta bonito, é, é, logo na mensagem de, de ministro que se ta da cima Gari, Tony Fika, você entende? E Léo Pereira, Matas, Laturo, você ta trazer umas mensagens bonitas, você entende? E tipo naquele estilo lá também de batida também, e tem uns que são que são mesmo também nice, brother. Yeah. Terá, terá bom feeling. Na começa, se começa com algumas coisas, alguma composição não tá um bocado chato, você entende, Mari? E canta qualquer coisa à toa. Yeah. Mas não, gosto e matas já, já consciencializa, mas não, música é que só o que tô ouvindo, é que só dentro de estúdio, é público e depois música é influência. Então ela passa a trabalhar na, mais na, na, na fazer uma letra mais em condições, numa coisa mais, um vibe mais bem feito, você entende? Isso contente, isso contente. Mesmo na rap também, que sempre tá falando também, imagina, hoje a matas, mo que está, ele batalha, o que você faz, você entende? Rapaz, entra na afro, um Não, um- credo, um- e, e uma mistura, mistura, e, ah, assim. nice, nice, minha mano, e isso show contente próprio, você entende? É, é tipo que até a música tá, tá, tá muda, talvez por influência que também de outros, ah, de outros, ah, de outros paragens que tá chegando ali na Cabo Verde e tá acaba sempre a ser uma mistura. E sempre ele é, é, foi essa mistura. Bom, quando bu começa, quem que bate? Né, né? É, yeah, minha chava, mano, ok, naquele começo tinha Gil para trás, tinha Grace Sebra, Beto Dias. Beto Dias, Quino Cabral, Zé Carlos, José, você entende? Tinha Matas também, Isidora Vargas, Matas que o que botou biba e mo que ainda foi meu pai aquela influência lá, na, na, na termos de trazer também bom letra, bom composição para mori que ela estava sempre também. Tem que seguir bem, para mori, rapar a música de Matas, credo, é música de Gil Cimério, é músicas que botou ouvir, botou xinte na alma mesmo. Então, aquela que adapta para ele, fica até falando, e se quem crê também, e que se que aquela influência mesmo. Mas com o evoluir de tempo, início de 2000, mo que está falando, coisas viram, você entende? Pô, música mesmo não está fazendo na 78, 80. Imagina mesmo fazer um, um zouk que gosta na 78, 80. Ninguém, é que tá bem, mano, nem me põe que tá sentindo. Pô, música gosta já sube, já sube, aquele, aquele pitch já sube, é 98, 100 às vezes. Para modo igual, para modo evoluir, menino, e tudo Tá coisa. mais quente, Yeah, né? menino está mais quente, você entende? Então é, é, é uma que ainda falou. É la ki nu ten ki adapta. Pamodi, ok, mi ten un dos fidju di 2000. Nton, N ka pode ben gosi ben mostra nha fidju kuzas ki mi N viveba antis. Mi N ten ki sigi nha fidju pa mostra-l ma di li pa frenti, ok, ba ku kalma, mas é bu tenpu. N seme ta rápidu, ma N ta fla-l ba ku kalma pamodi ten barera na kaminhu, ten kuzas ki pode tropesa ku kai. Ma N ten ki dexa-l bai pamodi é se tenpu. Un palku ki bu ten sodadi del? Bon, palku, palku, palku subi pa. Ami, mo ki N ta fla nha objetivu gosi? Moda N tive un intrivista ki N tive prazer di ser perguntadu e kal ki é nha sonhu. Prontu, nha sonhu, grasa a Deus, N realiza kuazi tudu kel ki mi N ta kria. Mas, so ki mo ki ta fla, sonhus ta kontinua vivu. Mo e mal ta fla na se múzika. Trakinos, ya. Ya, trakinos. Sonhu ta kontinua vivu. Nha sonhu é torna ben. E torna sta na tudu kes palku pa nha manu e palku grasa a Deus N bai tudu tudu kes palku ki gosi minista sta ta bai N baba tudu i mo ki N ta flau vip sabi e kila ki N kre torna ritoma ritoma pa N torna bai ago palku ispesifiku mesmu mo ki N ta fla mi ka ten palku ispesifiku pamo grasa a Deus mi N kre subi tudu palku N kre subi tudu palku pamodi kada palku ten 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 un storia nton N kre sta na tudu storia di kada un di kes palku la otra vez di novu. É pa kila ki nu sta trabadja, ki nu sta tenta foka pa nu txiga la, bu sta ntende? Na nhos, na es andansa, N sabe, tipo, ora ki nu ta faze rebulisu li na Kabu Verdi txeu bes, nu ta faze tanbe na Merka, na otus kou, Europa tanbe. Nhos txiga di faze digreson pa la? Nhos leba nhos prujetu pa la? E, bu sta fla kel novu? Nau, nau, na altura, nau, por akazu, sin, sin. Grasa a Deus, se Europa, kanta na kuazi tudu kes país ki minis gosta ta bai. E Mundu fora la tipo Fransa, Holanda, Suíça, Luxemburgo, eh, Portugal ki nem ka meste for pa kaminhu di entrada, bu ntende? E Luxemburgo, nton tudu kes palku la N tive prazer di sta la. Suíça, kada kada kes palku la é un stória ki N ten guardadu ku mi, mesmu fotu, bu ntende? Na Merka, grasa a Deus, tanbe dja N faze tanbe algun show na lansamentu di nha CD. Nton, mo ki N ta fla-u é. N ka ten ki, mo ki N ta fla-u, N ka ten ki kexa. Pamodi Deus abensoa-m pa N faze tudu kes kuza la. Mas, klaru ki tanbe N kre torna regresa, pamodi é ka pa nada. É senpri bon sta na kes palku la i torna relenbra minis, mo ku fla, kes múzika ki marka épuka, ma ku novu prujetu tanbe. Nton, pessoal, é nhos fika atentu na novus prujetu. Gosi nu arma kebra parti muzikal, nu bai pa un kiston sosial. Ultimu tenpu nu ten oiu txeu pesoal, txeu kauverdianu, txeu joven sobretudu ta imigra, ta sai des tera. Mo ku ten odjadu isu? Ku ki olhus? Ya, sin, e bon, un bokadu, mo ki ta fla, tudu algen ta prokura se sonhu, sima nos tera sta un bokadu, mo ki ta fla, kuzas sta kada bes mas konplikadu. E es sonhu, mo ki ta fla, di tudu kauverdianu sai na mundu fora, ba djobe un vida midjor. N sta odja-l komu un kuza puzitivu en termu non parti di sai bu bai bu ba organiza bu vida, bu ben tanbe bu djuda kes ki sta li tanbe, bu organiza un kuza, bu faze un kuza pa bu tera. Pamodi mi senpri N ta fla, desdi senpri ki ki N staba fora, nunka ka bu skese di bu tera. Pamodi tera di algen, mo ki fladu, é ka bu tera. Nka kel ora es ta tra-u fora, bu ta fika un mo frenti un mo tras. Ma si bu invisti na bu tera, Ó ku ben bu ta xinti mésmu, bu ta fla nau, bu ta, pamodi stranjeru, imigrason é un kuza ki é txeu duru nha manu, é txeu duru, e bu ka ta durmi, bu ka ta kume dretu, bu ka, bu ka ta, mo ki N ta fla-u, bu ka ta tene kel pas na alma propi sima bu ta sta na bu téra. Pur isu ki mi sénpri N ta fla, bai bu sufri tudu kel-la má invisti na bu téra, bu ben, bu ben xinta, bu bu relaxa, bu bu mo ki N ta fla-u, bu disfruta di tudu kel ki ki un dia bu bu luta, ki bu staba ta pasa mal, pur izénplu, mal entri aspas, ta ntende? Ago, na termus di kel imigrason, N ta kridita ma, prontu, é bon pamodi minis merese, mo ki ta fladu, merese sai tanbe pa djobe un vida midjor. Tipu, ami nha fidju ka sta li, el sta, el sta la tanbe, el sta fora. Nton é pa un vida midjor. I N ta kridita ma, so ki prontu, mo ki nu sabe, sta txeu prubléma, sta txeu sufrimentu pamodi sta un bokadu sufrimentu en termus di bu gosi konsigi sai pamodi kel kuza di, di, di vistu ki sta un bokadu konplikadu. Ma N ta kridita ma es pode ben rizolve-l pa. Pa tudu kuza fika normal, bu sa ntende? Obrigadu pa dexa es bu opinion. Sol, nu sta li na Tarrafal, na praia di mar, Areia Branka. Uh, so un sol ki sa ta kumesa ta fika para nos kabesa, ka? Nton, uh, ta ben ser un inkomodu pa mi dexa nha konvidadu spesial oji, Sandro Monteiro, nes sol abrazador ki sa ta ben aprosima. Mas, Sandro, N ta agradese bastanti uh, bu ter vindu li i ben partilha uh, bu novidadi i tanbe konta un poku di bus trajetórias, bus ézitu, ka? E la na kaza pesoal é un alerta, Sandro dja sta di volta, nhos ai na si kanal, nhos inskreve na si kanal Sandro Monteiro, nhos konsumi trabadju ki sta pa la, nhos fika atentu purki na simana ki ta ben o na kel otu el ta traze un kuza más rapikadu, un funaná ka koxi po, ka nhos bai la nhos da play, si ta da pa bai nhos badja, ka meste pa nhos Kuzê modi? Sandro, mas antis na kre po kantaba nos un mas un tema a kapela, porque ami oki n ten un artista modi kes tipo kes di antiguidadi, kes múzika ki marka nha époka, n ta kre n ta kre obi asi. Exatamente. Ah, bu kre múzika antigu ou? Pode ser, pode ser mas un antigu si. Oh, mas un antigu, pronto. Nunka n ka ta troka-bu ku ningen, nha amor é sô bu, é sô pa bo. Nunka N ka ta dividi-bu ku otu algen Abo é nha númeru un Di meu mi so Ago sigo Nos amor é forti Ka sa da pa fika si Txiga pertu mi Kre ama-bu Nos amor é forti Ka sa da pa fika si Txiga pertu mi Kre ama-bu Sabi, sabi É klaru ma kes tenpu li Prazer nha manu Sempre tinha vontadi di txiga na bu programa nha manu Txeu susesu, txeu saúdi i txeu kuzas bunitu ki N ta oia sempre pa traze pa tudu artista nha manu Firmeza, firmeza Mi N deseja-u susesu nes rikumesu ka Ki bu ta ten so benson sima ten stadu ta fladu ka I bu ta leba kel bus melodia sabi, múzika sabi pa inkanta pesoas purki N ta kridita ma talvez anos nos é múzika Cabo Verde ta respira ta respira múzika É nos kultura ya. Nton é senpri kontajianti é senpri bon tene un Sandro Monteiro i si konpozison pa pa alegra-nu. Nton pesoal nu ta fika pa li ku Sandro nhos fika dretu nhos aproveita es veron ken ki sta di féria Tarrafal sta li sabi fin di mes li ta ben ten un iventu li na Praia di Mar nton dja nhos sabe nhos ben pa zona nhos ben pa tera nhos ben ta bai na mar Nhos ben xinti boa múzika é kela Sandro, sucesso. Ya, obrigado nha mano. É nos. Ya, ok. One love.